Evini leNkhosi, yabona uNkulunkulu akhuluma emavi lathi kunento lemphazamisako emsebentini wakhe uNkulunkulu, lokuyinombolo lenkulu, large number, leyenta kutsi angakhoni umnikeli wemaMidiyani esandleni saGidiyoni ngesizatfu sekuthi inombolo inkulu kakhulu. INkosi lenyusa isibusise. Bese nasayihlunga le nombolo uNkulunkulu ucala ngokuthi bantu labesabako, people who are fearful noma who are afraid, who are timid, abajike labantu labo. Bese sothi-ke uNkulunkulu nasebehliswa labantu behliselwa emfuleni, bese sune-issue ye-standard, bantu who are not meeting the standard esifunekayo, nalabantu laba bajike nabo. INkosi lenemsa isibusise. But as abathatha as individuals, lokukhulu ukuthi nasesi-operate, sesisebenza lo msebenzi waNkulunkulu, sidabe sesiwusebenza sisigungu sebantu labangesabi, sisigungu sebantu labamitha standard. Nasekuthiwa sesendile ekuhlungweni, sesiyasebenza manje. INkosi lenemsa isibusise. And lo mthandazo lona akusiwa lapha eseBible Church kuphela, abazalwane. Every child of God sikulo mthandazo loyo ukuthi kulo mnyaka kusasetshenzwa, sifuna kuba abantu lababold, njengoba shito umfundisi, sifuna kuba abantu labenta baphindze baphindze lento lesuke sikhulumela ethiwayo ukuze ukuthi iphumelele. INkosi lenemsa isibusise. Bethifana siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibongela isikhathi Moya oNgcwele losiphe sona namhlanje. Let we may gather endlini yakho njengaNkulunkulu, sitowuva livi lakho, sitowufundza kuwe Babe mfethu wonke wena lotsite ulungile. Site kuwe, sisebusweni bakho kulesikhathi utowubakhulumisana kwakho netimpilo tetfu. Siyabonga ukuthi each and every one of us ukhona la, noma ngabe ukhona lana emalanga, noma ngabe usivakashele namuhla, kunemsebenzi lokuhlanyela etimpilweni tetfu Babe mntwana emandla wonke. Usaqala lo mnyaka, usasihlela, usihlelembisa Babe mntwana emandla wonke, umsebenzi wekuthi kunento lofuna kuyenta esikhathini sanayiphi loyivusako la uthinte khona, noma ngabe besingene sima-individuals langafanani, but when we leave the place laso silungiselele khona wena njengaNkulunkulu, siphuma sesingemabutho la-300 laba of the same mind and of the same understanding, lamitha the same standard of God losuke usihlelile tikwetimpilo tetfu. Siyatithandazela ukuthi noma sesiphumile kule nkonzo ya-21 days, bongakasibiteli kuyo kuphela ukuthi sibe bantu bestandard nasikuyo, but throughout the year, throughout impilo yethu yekukholwa, usibitela kuloko njengaNkulunkulu ukuthi we need to be people who are bold and courageous ezisenza umsebenzi wakho njengaNkulunkulu. Ngethulo waloko sibe bantu labangameli isicumbi ukuze sente intfo takho njengaNkulunkulu. Nasokhulumile kunye nangamunye, sitawubonana sesingale ukuthi bokhulume into yinye kithi sonke Babe wethu lebandla wonke. Sithandazela ukuthi each and every one of us kulo mnyaka kusaqhutshekwa nendzaba yekuduwa whatsoever, sibonga ukuthi sikhuluma kulama-individuals, but when we leave the cave of God like the one of Adullam, sitawuphuma sesiyimbi lebambene Babe wehluleke emandla wonke, sesihlungele kwenta umsebenzi wakho njengaNkulunkulu. Each and every one of us, oh God, simile la, sithatha sivumo ukuthi we are aligning ourselves well nale purpose lofuna kuyenta, we are aligning ourselves well nale lofuna kuyilwa njengaNkulunkulu. Sithi ngamunye nangamunye wethu ulungele kuva ukuthi uthi kunatha njani kuphi. We do not want to be people labanatha in a relaxed state sibe sisempini. Sifuna ukuba abantu abakhombako ukuthi we are in a war, nasibona khona ngalelinye ilanga kube ne-rebuild oh God kwema-walls Babe kulona emandawo bethu Nehemiah, lithi livi labo as they were building, oh God, ngalesinye isandla bebaphethe izikhali, bebakhombisa ukuthi basesikhathini sempi. Nathi Moya oNgcwele sifuna ku-operate kanjalo kulo mnyaka ezisenta imisebenzi yakho njengaNkulunkulu. Ngalesinye isandla sethu uyashoka ukuthi we are in a war Babe kulona emandla wonke, and we want ukuthi nasesiqedile si-overcome, kumenyetelwe ukuthi yasimakadze impi yancoba. Sibonga ukuthi nawuncoba through individuals natati-commita ekuveni livi lakho nasekwenteni njengoba sewukhulumile. Emini simane nceku yakho Nkosi senawuta kule ndzawo, shumayele livi lakho. Siyabonga ukuthi wena Nkulunkulu uyinikile livi letawushunyelwa kulesikhathi. Sesithandazela sibindzi nanamhla ekuseni egameni likaJesu as is going to minister. Sibonga ukuthi utawuba naye njengaNkulunkulu, uhlale Nkosi engqondweni yakhe, uhlale elimini lakhe, so that he may speak nako lokufanele kuye njengaNkulunkulu. Sibonga ke ukuthi it is on this. place only lapho kutawushunyelwa livi lakho, all places of God. Solo sithandazela indzaba ye-sound doctrine, babe Fred Mandla wonke disema tinceku takho etindzaweni letehlukehlukene. May timvu takho ungadlalwa ngato, Nkulunkulu wethu loyingcwele, lakhona ebantfu stand kuma-pulpits nema-platforms ekushumayela. May we preach the gospel, babe Fred Mandla wonke, lona lodvwa losiniketile lona, singaliguculi moya, singangeti kwethu, but sikhulumele kuzuza imiphefumulo, sikhulumele kwakhanya lekuvuleka endleleni, silungele lizulu. Sithi mna wethu Nkosi ufanele ethumo nenkazimulo lenkosi kunge kwakho ekuseni. In the mighty name of Jesus Christ we pray, amen. Hallelujah. Greetings, bazalwane, to our senior pastor, Mr. Sifunza, kanye namake Sifunza. Greetings, Mfundisi Mkhele, make Mavuso, ibhodi, bazalwane, netibungu tonke sikhona enkonzweni namuhla. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu usuhambe nathi sase safika la kulesikhathi sekuthi sive livi laNkulunkulu khona. Inceku yenkosi, umfundisi Babemkhele, tasikhona, bazalwane, ilivi laNkulunkulu, sive ukuthi uNkulunkulu kulo mbuthano lasibusise kuwo noma kulo mhlangano la asihlanganise uthini umlayeto wakho, uthini umlayeto wami. Inkosi emusa izokusiza. As presentation team speak, inceku yenkosi itakudlala phambili. Oh, glorious God, we pray your name and we lay our crowns and worship. Glorious God, oh, glorious God, we praise your name. We lay Glorious God, glorious God, we praise your name. We lay our crowns. Glorious God, glorious God, we praise your name. We lay our crowns. Glorious God, glorious God, we praise your name. We lay our crowns. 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 We lay our Glorious God, we praise Hallelujah. Hallelujah. Thatha lethuba mangcwele ngihloniphe umfundisi Sifunza kanye namake Sifunza, umfundisi Mavuso kanye namake Mavuso. Nje ngihloniphe buholi, church board, ngibingelele nonke bangcwele namhla emini egameni leNkosi. Siyambonga uNkulunkulu lo wetsembekile nalosiniketa ematfuba lamahle lokuthi nanamuhla besingahlanganyela endlini yakhe. Ngiyacela bangcwele sivule eBhayibhelini, sitawufundza Sihlabelelo 125 sita. Verse 1 siye 2. Psalms 125 verse 1 to 2. Ingoma yokuya emkhosini. Labo labathembele kuSimakadze bafanana nentsaba iSiyoni lengeke itanyatanyiswe kodvwa leyawuma kuze kube phakadze. Njengoba tintsaba tihace iJerusalema, kanjalo Simakadze uhace sive sakhe kusukela manje kuze kube phakadze. Haleluya. Sihloko lesibabe sikhulumela etikwaso bangcwele sithi to be firm and grounded. Sithola khona ngale verse ukuthi le ntsaba ayitamatiseki, like ayinyakatiseki. So sihloko sethu ke sithi singanyakatiswa. Hallelujah. Now nje ukuthi sithi we are unstoppable. Kuze ke singabi unstoppable, we need to be grounded and we need to be firm. Hallelujah. So lasiza khona abazalwane, Davide usiniketa sitfombe esibonakalako ukuthi ke labo labathembeka kuSimakadze bafana nentsaba iSiyoni lengeke ize itanyatanyiswe, iyawuma kuze kube phakadze. Shothi noma ngabe ngisiphi isimo, noma ngabe ngiziphi i-circumstance, the mountain iyema ibe firm. Shothi akuthi ngobe nyalo seliyana, uyabona imvula seyikhuphukile, nyalo sekumakhata kakhulu, emakhata nasinoba ayakhela phezulu ukuthi sebe netingcwaba, kodwa lentsaba iyema noma ngabe siphi isimo throughout the whole year, throughout onke lama-season, lentsaba iyema ibe firm. So nasi-ke bazalwane, kuthi-ke David loku lokutawusenta tsine bazalwane bekuthi sikhone ukuthi sime sibe firm ngulokwekuthi sithembele kuSimakadze. Yiko nawucala le verse ithi labo labathembela kuSimakadze, shothi lokwethemba Simakadze ngiko loku lokutawube sekuyakwenta wena kwekuthi soba uba firm. Shothi nasifundza incwadzi yeTaga, Taga chapter 3 verse 5, uyasithi usithemba Simakadze ngayo yonke inhliziyo yakho, ungeyami ekwatini kwakho, matise kuko konke lokwentako, yena uyawucondzisa indlela takho. Lekusho-ke bazalwane kwekuthi lokutawukwenta kutsi usachubeka nonyaka wa-2026, lokutawukwenta kwekutsi wena ube unstoppable, kutawuba kwekutsi you don't rely on your own knowledge, you don't rely on your own understanding, you don't rely on your own limitation, but you rely kuye uNkulunkulu. Nawutalifundza lo Proverbs 3 verse 5 kuya 6, ufunda with an Amplified Version, uthi trust in and rely confidently on the Lord with all your heart and do not rely on your own insight or understanding. In all your way acknowledge and recognize him, and he will make your path straight and smooth, removing obstacles that block your way. Ngiyawathanda-ke lamavi lokuthi lokwekuthi wena uyamethemba uNkulunkulu, nawumethemba ngayo yonke lenhliziyo yakho, yena-ke ngalokwekuthi wena ubeke ithemba lakhe kuye, yena longumnikati wawo onke emandla, utawube sese uyawucondzisa tonke. Sithi lapha utawuremova onke ema-obstacles that will block your way. Shothi yena njengemnikati wawo onke emandla utawuqondzisa tonke timo letingafuna ukuthi wena ibe sivimbeko endleleni yakho yokuphila. Kodwa kuze le ucondziseke, like kuze onke lama obstacles abe removed, you need to trust with all your heart. Akasike uNkulunkulu bangcwele ukuthi simethembe ngayo yonke inhliziyo yethu, simethembe sinemibuto, kodwa sikhethe ukuthi siyakwethemba. Simethembe singati lokwekuthi kutawukwenteka kanjani, kodwa ngayo lokuthi soshidoni yena sine simethembe. Iyafika ingilozi uMary, iyamtshela kwekuthi utawukhulelwa. Uba nembuto njengemuntfu lowatiko kwekutsi tintfo kuze tenteke, kuze umuntfu akhulelwe, lwati lenginalo mine lokuthi kumele kwenteke i-fertilization. Kuze itawukwenteka i-fertilization, sho kumele kudibane umuntu lomdvuna nomsikati kuze itawukwenteka lokho. Kodwa nasasheleka yena wekuthi utawukhulelwa angakadibani nalona lomdvuna, siyamanga ukuthi itawukwenteka njani. Shothi lolwati lanalo yena nendlela lacondza ngayo lokuthi kuze kwenteke lokhu kumele kwenteke ngalendlela le, kumele kulandzele le pattern. Kodwa lekutsandzako wekuthi uthi nakatshela ukuthi yebo nginembuto wekuthi kutawukwenteka kanjani, kodwa ngithi akwenteke ngalendlela wena. Hallelujah. I do have the questions, I don't have the answers, but I believe to trust. Ngisike bangcwele. Kungenteka usachubeka lo mnyaka, sibe bete tetimphendvulo tekwekutsi kutawukwenteka kanjani. Sibe nale mibuto, sibe bete tetimphendvulo. Kodwa noma ngabe sitawuba nale mibuto, sibe bete tetimphendvulo, lokhu lokumele sikwente sini ukuthi asimethembe. Asimethembe njengoba ngibekisa ngokuthi lokho kutawusenta lokuthi sibe firm, kutawusenta ukuthi sibe grounded, that we trust in God. Simethemba, uyabona, njengoba ngibekise ngema-seasons kwekuthi kunesikhathi lesihle, isikhathi se-spring, lapho nemvelo yinhle, kwekuthi kugucukile kuba nekulihlata, shothi liyana kahle nalabalimako bayatfokota, kuhle. Kube nesikhathi senaka, sikhona nesikhathi sebusika lapho khona nemvelo nawubuka netshani kuba yellow, iyawuyalisha. Shothi kungenteka nawe la ekuphileni kwakho sifike leso sikhathi sekwekuthi ubone ngathi tonke tintfo tiyangukuthi, kodwa noma ngabe sifikile leso sikhathi, lokumcoka kwekuthi wena themba. Ngiyacela make usifundzele incwadzi yaJeremiya chapter 17 verse 7 kuya 8. Jeremiah 7. 17. 7. Kodwa ubusisiwe umuntu lowethembela kuSimakadze, lwethemba lakhe linguSimakadze. Uyawufanana nesihlahla lesihlanyelwe ngasemfuleni wemanti, lesenabisela timphandze taso ngasemfuleni. Asesabi nakutakushisa, emacembe aso ahlala aluhlata. Asihlupheki nangeminyaka wesomiso. Asihlali singatseli titselo taso. Amen. Jeremiah ke lapha kangcono usitshela ukuthi nangabe wena uthembela kuSimakadze ngokusisekela. Shose nje unesiqiniseko sesibusiso losithola ngekwekuthi uthembele kuSimakadze. Wente Simakadze lithemba lakho. Bese naye uletha sitfombe sekwekuthi lo muntu ke lokwentako loku lo muntu lokhetha kuthemba Simakadze ngaso sonke isikhathi. Naye akatifihli letimo tekushintashintja kodvwa utsi utawufanana nesihlahla lesihlanyelwe ngasemfuleni lesinetimphandze letijulile. Lokujula kwaletimphandze talesihlahla senta kwekutsi nangesikhatsi sesomiso lesihlahla asihlale singatseli. Bantfu sitawu siniketwa siciniseko sekutsi sitawuchubeka sitsenge noma ngabe sikusiphi simo kodvwa lokutawusenta kwekutsi sitsele kutawuba kwekutsi timphandze tetfu tibe ngulomhlaba. Nkulunkulu akasebenzisi kwekutsi mine nawe sibe bazalwane labatawumetsema simethembe noma ngabe sekuthini. Sakwenta lokho ukuthi simethembe sizaba bazalwane kute simo lesitawusigucuka kute simo lesitawusigucuka. Lithi iBhayibheli leSiswati sitawuba firm ngeke size sinyakatiseke, sitawufanana nalentsaba lemile inganyakatiseki. Naloko nje bangcwele lokuthi inkosi ayisentele umusa ukuthi sibe bazalwane labamethemba uNkulunkulu, simethembe sonke isikhathi. Ngiyacela ke sijike sifundze incwadzi yebaseKolose chapter 2 kusukela ku verse 6 siye ku 7. Ngakho-ke njengoba senemukele iNkosi Jesu Kristu, hambani nikuye. Nisime ngekugcila futhi nakhelwe kuye. Niqiniswe ekukholweni njengaloku nifundzisiwe, nivame kubonga. So umpostoli Paul ke lapha uyasitshela ukuthi si like ukungena is repentance. Bese-ke njengoba mina nawe sesentile lesimo sokuthi silandele Jesu Kristu, we have to walk in union with him. Hallelujah. Nasifundza incwadzi ya-Amos itsi angeke babili bahambe unless baxoxe. So we need to have a union with Christ. Nasifundza-ke incwadzi yaJohn 15 lapho Jesu usiniketa sitfombe lesibonakalako sokuthi we need to attach in him. Hallelujah. Uthi-ke lapho nangabe uthi kute lengakhona ukuthi nikwente ngaphandle kwami, kuze lamagala atawubona kutsela letitselo akhona kutsela ngekwekuthi abe attached to the vine. Ladidiklerako yena ukuthi he is the true vine. Uthi-ke Paul asihambe in union with him kuze sibe bazalwane labanganakuvimbeka, sitawukhona ukuthi sikwente ngokuthi sinamathele kuye. Haleluya. we need to be grounded. Kuze ke sitawakhelwa uyabona. Sifanane nokuthi sibe we need to have a firm foundation. Jesu ke usethile isithombe lapho abekisa ukuthi nangabe umuntu evalile angena ufananiswa nendoda eyahlakanipha yakha indlu yayo edwaleni nalapho imo yabantu kwafika imimoya kwafika imvula leto timo leto tashiya lendlu bese uyachaza ukuthi lona lowevalo nawo lamazwi akhethe ukuthi angawendi lamazwi. Bhayibheli ke lapho lisitshela ukuthi yena ufaniswa nendoda lengakahlakaniphi eyakhele indlu yayo esihlabathini. Tifikile letimo tiyafanana kodwa tisenatifika kulendlu leyakhelwe esihlabathini. IBhayibheli lithi manje kwaba Bathandeka kuze sebazalwane labanganawubuhle sifanele ukuthi sikwente umkhuba wokuthi nasiliva sibe nemhlaba njengoba Jakobe ayala ukuthi banini leni endlini ningabi nje ukuthi nilawuliva kuphela ningangeni nawutawuliva lelivi bese uyalenda then liletha ukukhula lapha kuwo kodwa nawutawuliva ungaleli liletha kugwama Ugwama-ke kuyesabisa. Laba nje betempilo bayakhathazeka ngokuthi kuba nekugwama umuntu usophethwe igciwane lesigwama. Siyaye sisabe kakhulu ngalokho ukuthi la mhlabeni asawakhe ama-antibiotics. Nangabe umuntu seka-resistant usiniketa impilo sesiniketa lawa nayibuya le mpilo yakhe sekulo uresistant kuwo onke ama-antibiotics. Kunjalo-ke nawe nawutawuba ngumzalwane lotsi nawudiva timfundziso tingasasonto iyokushiye uhlala ukule mkhuba yakho ikushiye unjalo. Jesu uchazile lapho ukuthi naye wabakhulu lokuwa kwakhe. Unkulunkulu akasendele umusa. Sisaphila. Ukuthi sibe benti bakhe. Noma nangabe sitawuba benti baleli we will be firm, we will be grounded. But nangabe asibi benti bayo sitawuba ngumlando. Sitawufanana nalela qhawe leli lebelemlephelo ukuthi nabanye abe army commander but bekukhona. And sin, if you don't deal with it, iBhayibheli isichazile ukuthi siyabhayina. Siyabhayina. Singakwenda bese kuba umlando. Haleluya. Ngiyafuna-ke ukuthi ngijike ngifunde yena lencwadi yabaseKorinte Amplified Version. Ithi, therefore, as you have received Christ. Christ Jesus the Lord. Walk in union with Him, reflecting His character in the thing you do and say, living life that lead others away from sin. Having been deeply rooted in Him, and now being continually built up in Him, becoming increasingly more established or by in your faith, just as you were taught, overflowing in it with gratitude. So, sengiyishilo lendzaba yale union. But-ke lokunye lakushoko la Paul ukuthi sidzinga kwekutsi siphile imphilo leyitawudvonsela labanye bantfu kutsi basuke ekoneni badvonseleke. Nasifunda leBhayibheli Jesu utsi kute umuntfu longatsatsa sibane asibeke ngaphasi kwetafula kodvwa uyasibeka ngetulu kwetafula kutsi kukhanye wonkhe muntfu abone. And wasidikilela kwekutsi nine niluswayi nekukhanya kwelive. Shotsi tsine bangcwele Sifananiswa neswayi. Uswayi luletsa iflavor. Uyabona lo khona lokunye kahle izakale indzaba yale spice esi-seven colors. Esi-seven colors wase uyambona umuntu ngoba asilethe iflavor. Shothi siliswayi, spice siliswayi. Kudla kungabukeka kukuhle nawubuka like kube appetizing. But nangabe utawuthola lokuthi kubi loloswayi kudvuka. Lisiyalile-ke iBhayibheli natsi latsi asingabi bazalwane labatawuba luguwo. Yeah. Shotsi siletha iflavor kuleli esiphila kulo. Yiko Pawula atsi asikhanye njengetinkhanyeti esibhakabhakeni lesabe sakhanya kulesive lesikuso. So we are supposed to bring light. As Christians, we are supposed to bring light in this crooked way. Bamna bakubathile ababone kukhanya. Nkulunkulu akasenele sisaphila impilo yokukhasiteka ukuthi sibe bazalwane labatawuletha ukukhanya sibe bazalwane labatawuletha iflavor akasivusele bantfu kilo ngebandla this local church labatawuletha iflavor noma ngabe ngikuphi labaplacwe khona Wekuthi i-youth yethu esikolweni la ikhona khona ayibonakali ukuthi level. Labasebentako in their workplace abonakale ukuthi they bring level. La sihamba khona we are demonstrating the life of Christ. Hallelujah. Luswayi futhi esikhathini sakadzeni belisetshenziswa ukuthi Nangabe nje kuhlatshwe inkomo kusele ema-fridge they will use salt bekuthi itawupreserve lenyama ingatubola. Kunalo mbuto-ke Jesu lawubutako wekutsi nangabe-ke loluswayi solulahlekelwe loluswayi balo lusenamsebenti walo. Kwekutsi if now sine bandla laletinsuku site lokuswayi asikhoni lokwekutsi sipreserve the generation esiphila nayo. We don't bring flavor. We don't bring, we can't even preserve. Yeah. We don't have any impact. Bantfu abanamahloni ekukhuluma emahlazo emgwaqo ungumzalwane. Because your significance does not make any sense. Lokukhona bakho abendi any significance. Kusho kwekutsi-ke wena. Ute lokuswayi. Shothi sinale nyama lesihuqa lokuswayi kodwa iyaqhubeka iyakhona. Sesifake nalokhu ngengandleni kwethu kodwa solo uNkulunkulu akasendele ukuthi noma ngabe ngikuphi la siphila asimvele bantu abambone Kristu ekuphileni. Jike-ke achaze-ke Pawula khona la silakhona ukuthi even the way we speak. Ukuthi our speech bathandeka asimvele Kristu. Uthi nakayala encwadini yabaseFeso ukuthi asale engasaphumi nalelilodwa igama elibolile. Kodwa aphume nengwaka. Akasele lo musa uNkulunkulu bangcwele ukuthi noma ngabe ngikuphi singabi bazalwane na la sikhona khona sibonakale silethe decision sikhuluma emahlazo sikhuluma i-distraction sikhuluma emanga sibantu laba-toxic Ngaloko kutsi leko loyikhulumako ingafanana nemuva lotawulimala. Ngiko nakasiyala James ngalo lulwimi kutsi asebantfu labasheshako lokuva. Singajabuli kakhulu. Singatikhandzi ngatsi sesine-pressure lapho abahlekisa bafike. Usibeva sengesigaba. Bible lithi we have two ears. Ngokuthi sibe nemandlebe langu-two. Shuthi asive kangu-two. Sinemlomo oyi-one. Shuthi asive twice. Basande kabo Jesu losithombe sethu. Lithi iBhayibheli lapho baletha lo mfati lowatholakala ukuthi uphile. IBhayibheli liyasikhanyisela ngokuthi he was not very abengakajahi kuphendula. Yeah. Abephendula lokusound naloko ukuthi abengabuzwa ngemizwa. Yeah. And iBhayibheli liyachaza lokho ukuthi lenhloso yalabantu nabaletha lo mfati kuye bekukumlisa. Bese leBhayibheli waniketa isikhathi waze wabhala ngaphansi. Le mpendulo nayikhipha ngekuthi he was giving himself enough time to reason. Bathandeka. Noma ngabe ngikuphi izulu lapho lispace khona. Labantu laba toxic lenikuthembe ngabo. Akusiko ukuthi wena ubekelwe ngeliphutha la ukhona khona. Likwethembile ukuthi wena utawuveta lokukhanya kwaKristu khona lapho bantu batambona Kristu kuwe ngalendlela yotiphatha kadzeni bekunengoma lebeyithi impilo yakho mama Lefakazi. Impilo yami, the way you conduct yourself, ngibufakazi lobungibo ma. Kusho ukuthi mina mbamba akusiko ukuthi ngifike ngitawumanda ngithulele ufakazi. Nginempilo engiphila emangweni Lempilo lengiphila ekhaya ngiphila. Lempilo lengiphila emsebenzini nami ngisebenza. Ikakhulu emsebenzini ngemasithanda sisipenda nethumbu hour. Sihlale kiyo letandla ukuthi in every aspect yokuphila kwethu asimkhombe bantu abathi nababuka inkambo yethu ivele phezulu. Asimvele. Haleluya. Asingabi nje bazalwane labatawuba labafakazako kuphela, kodvwa lempilo yethu yona ibe contrary kuloko esisho. Ngaloko nje bangcwele ukuthi asibe bazalwane labatawuphila impilo letawukhosela labanye ukuthi baphunyule esonweni basondzele. Nekuthi-ke le liveta lokuthi lo kuba continuously being totally, it's an ongoing process, being continuously built up in him. Laba-ke laba But lokhu kusho ukuthi yinto leqhubekako. Asibekele labatawuqhubeka, labatawutimisela ekufundzeni liva, sibe bazalwane labatawutimisela ekuthandazeni, sibe bazalwane labatawuchubeka nekutimisela ekuhlanganyeleni. It's continuous. Shosike asikafiki ku-stage uyabona nawufundza kakhulu usuke fundza sengina bachelor sengi-achieve that. Now usugraduate, sesiwe-achieve like you have achieved and you achieve lokunye, but sinenge labangcwele, we need to continue. Gcina wethu ile noma Kristu. So kumele sichubeke, akumelanga nje bese siva ngathi njengoba besenkonzweni yekuzila nekuthandaza siyibandla, ngokuthi besiqinisela ekuthandazeni ngalobe kuthi besizilile, kumele sichubeke noma ngabe sewendlulile. Haleluya. Lokunye ke nawo inkosi emphasizile la empilweni yakho, we need to have unity. Ngiyacela ke phinde sifundele incwadi yakho 17:11. Manje mina sengitakuwe, angisekho eveni, kodwa bona baseseveni. Babe longcwele, bagcine egameni lakho longiphe lona, kuze nabo babe munye njengoba wena nami simunye. Letinye tetintfo Kristu latithandazela la kuJohane simthola uyathandaza. Lokunye lakuthandazela ukuthi we need to be united. Unkulunkulu akasisite siyibandla lethu seFamily Church sibe Yeah. Amen. Uthi Jesu la, ngithandazela ukuthi babe munye njengobe mina nawe simunye. Lokunye lokuhleli kakhulu kuye kwekuthi sibe united. Nasibuka bandla lekucala, iBhayibheli liyasitshela ukuthi bebamqondo. Nanko umthandazo wami ukuthi inkosi ayisile sisachubeka nawo unyaka wa-2026. Let us demonstrate the love of Christ towards each other. Asende kwekuthi silukhombise luthando lwaKristu kulomunye nalomunye umzalwane lokhona. Ngiyebo. Ngalokho namehlo avalekile. Angeke ngibone ukuthi umnakethu unesingo and lesingo lanaso mina uNkulunkulu ungibusisile sengingakhona ukuhlala. Lebandla lakuqala belimunye. IBhayibheli liyaveza ukuthi there was something that was practical. Isikude emkhatheseni wabo bebekaswele. Ngobe lobekanabo bekamnika. Sengithi-ke nangabe namehlo ami avalekile ngeke ngikhone nalokubona naloku lenginako lengingakhona ukuthi ngisike ngalosamehlo ami. Sengiyawugcina manje. Okunye ngicela sifunde incwadi yaLuka 22 kusukela kuvesi 31 32. Simon, Simoni, lalela. Sathane sewucele imvume kuNkulunkulu yekunilinga. Njengemfati ela emabele awehlukanisa nemakhoba. Noko sengikukhulekele Simon kuze kungehluleki kukholwa kwakho. Nasewuphendvukile wabuya kimi kufanele uqinise nalabanakenu. Haleluya. Ngicela kanje umthandazo wami ukuthi uNkulunkulu ukuthi sithandazelane. We need to pray for each other. Jesu ushilo ukuthi usibonelo sethu sokukholwa utshela Simon ukuthi ngonile Sathane uzofuna ukungilinga and I've prayed for you. I've prayed for your faith. We need each other. We need to pray for each other. We need to love each other. Ngalinye ilanga baletha Jesu laba labagula erufu. Le ngozana ngeke ikhone isita kodwa laba lakhona thatha. Unkulunkulu akasenemusa. Lokuthi wena nekuthi uyakhona. Ngibona khona ikhalela akatikhalela ijayele. Uthi nami ngithandazele. Ukuthi ngazi sengishumayela. Ngenkosi ma.